La couleur des mots, ألوان الكلمات, sur Radio Centre-Ville 102,3 FM et radiocentreville.com. Être vieux. Être vieux, c'est vivre à l'écart, le cœur séparé d'une certaine vie. Il faudrait des horaires pour les vieux dans les transports, les plus jeunes le disent. Être vieux, c'est vivre à la mauvaise heure, la tête qui s'excuse d'être là. Il faudrait des horaires pour les vieux dans les banques, les plus jeunes le disent. Être vieux, c'est entendre sans rien dire. La querelle pourrait bien venir. Il faudrait des espaces pour les vieux, pour marcher doucement sur les trottoirs. Mais oui, les plus jeunes le disent. Être vieux, c'est conduire ailleurs. Comme les dimanches, le pied moins lourd. Il faudrait des routes pour les vieux, causeurs d'accidents. Les plus jeunes le disent. Être vieux, c'est être bousculé, fragile et petit. Il faudrait du cœur et du souvenir. Pour les plus jeunes, ce sont les vieux qui le disent. L'heure de l'insomnie. Le parfum d'un souffle m'éveille et me retient. Dans un rêve de l'heure mauve, là où le blanc prend des allures de voile entremêlées. Là où les soupirs se camouflent entre des lèvres gonflées d'appel, échouées sur les rivages de l'âge, encore ému d'un souvenir si lointain, je tremble dans ma solitude, sous un ciel de 1000 étoiles. Il reste l'odeur de la danse qui a emporté ma jeunesse, dans ses rythmes langoureux, résonnant encore jusqu'à demain. La nuit clame encore la vie, forte et odorante de son œuvre. Reste le brouillard des mains, frôlant des rêves impossibles. Va-t'en. Non, je n'ai pas envie que tu soulèves la pierre qui cache mes souvenirs amers laissés là parce que j'oublie. Non, je n'ai pas de souvenir de tous tes calembours déclamés pour me faire rire, mais qui au fond me faisaient gémir. Non, ne reviens pas. Ne reviens pas dans cette vie fragile qui ne s'appartient pas et que je noie dans le whisky. C'est dans cette chambre enfumée de septembre que je me noie dans l'espoir de ne plus te voir. Il y a des soirs comme ça, qui font mal à cause de toi. Alors je t'en prie, laisse-moi au bord de ma mort. Une rencontre. Tu me regardes. Tu voudrais ne pas m'avoir vu. Tu es déçu. Je le sais, je le sens. Tout à coup, je deviens personne. Tu n'as pas le courage de me suivre. Tu ne veux que la beauté. Mais chez moi, elle n'a pas su survivre. Les années ont été trop dures. La vie a massacré mon corps. Mais qu'importe, je suis là, vive, et encore avec joie et transport. Avant de te rencontrer, je le savais, oui, je le savais. Je portais en secret ton besoin absolu de beauté. Il nous restait la parole. Mais c'est toi qui parlais, à n'en plus finir de tes mots pour me noyer le cœur. Tu me voulais invisible, et moi je refuse. Je suis là, et je dois vivre avec ce moi amputé. Un homme m'a dit, tu es au soir de ta vie.
Ah, la vieillesse. Liberté 55, âge d'or, voyage, retraite méritée. Santé cassée, âge merdique, voyage douloureux, repos prescrit. Les os grincent, les muscles tombent, la tête se fatigue, les jambes se meurent. Le souffle s'égare et on attend qu'une main se perde sur nos travaux trop durs et on attend et on attend. Mais on vous réclame, ils ont besoin comme tout petit, on est là puisqu'on attend. La vie occupe et la vieillesse patiente. Qui a parlé de l'âge d'or? Juste en rêve. Tu ne sais pas la couleur de mon corps. Pourquoi le mettre à nu alors que tu peux en rêver? Les années ont travaillé sans relâche pour lui donner une peau de soie démodée. Alors, fermons les yeux jusqu'à l'ombre de nos soupirs. Nous oublierons notre âge pour savourer ce qui reste de la grâce. La tête s'éparpille. Serait-ce que l'ange déchu se serait étendu dans ma tête pour que le cerveau têtu me déchire en une ridicule fête? Mes idées se désincarnent au parfum des mots oubliés, mes pensées s'éclatent à une discordante sonate. Personne ne veut savoir ces coins d'étoiles bleues qui se dispersent au soir dans un bien triste jeu. Je sais, c'est trop difficile. Mais ne me mentez pas. Il n'y a pas d'âge. Je suis un être en souffrance qui cherche en désespérance des bras où me blottir, un corps à me surprendre de tressaillir. J'ai aimé l'amour, j'ai aimé un amour. L'homme est parti, l'amour s'est enfui. Le cœur me tremble d'être seul en misère. Je voudrais, il me semble, sentir l'odeur d'hier, une sueur de sexe qui vient laver la maison. Suis-je trop vieille? Je vous vexe? Ce n'est pas une raison, pourtant la vie continue. Démence. Se perdre au bord de soi, le regard inquiet de noir, les mots transis dans la froidure, jaugeant la démesure. Chercher les contours effacés, ensevelis brutalement, quelques instants, dans un espace oublié. Confondre la douce voix au détour de la colère, vouloir taire le silence pour clamer juste un mot. Boire un élixir inéluctable, et la chapelle tout en grâce venant ouvrir ses portes pour entendre ses anges chanter. Du jardin secret de soi-même, c'est la démence. La joie a pris congé, la lumière s'éteint sur ce qui fait mal, les larmes se retiennent et s'étouffent d'impuissance. Au creux du ventre, l'angoisse. La joie a pris congé. Un jour, 2 jours, une complainte m'ensorcelle dans un cantique venu en écho, là où l'amour s'épanche. Je l'appelle dans ma chair endolorie pour que cesse le bruit de demain, pour que les oiseaux me consolent. La joie a pris congé, hier, aujourd'hui. Dors, mon ami, pose ta tête sur la tendresse. Dodo, l'enfant d'eau. La réclusion. Il arrive que les mots se taisent et ne savent plus dire, parce qu'ils ne sont pas là. Le temps d'une paupière qui se ferme, ils se sont évanouis dans un ailleurs que je ne connais pas. C'est alors que la voix aussi se retire
pour faire place au silence. Demain, ils reviendront peut-être. Ainsi s'installe petit à petit la réclusion. Poupée, c'est une tête brisée qui se balade dans la vie, enchaînée dans ses murs aux blessures cicatrisées. Elle se penche sur sa robe de marguerite fanée. Son regard se dérobe aux souvenirs enchantés. Des mains la touchent. Sans frisson, elle goûte la chaleur qu'elle redoute, se retire en geste farouche. C'est une vieille poupée à la tête brisée. Nous avons cru, nous avons aimé à contre-saison, nous avons chaviré là où il n'y a plus de raison. Nous avons chanté fou, alors que nous entendions pleurer les violons désaccordés, oubliés dans les grands roseaux. Nous avons cru que nos corps abîmés viendraient combler les années disparues. Nous avons cru réparer ce qui est à jamais brisé, sans penser aux coquelicots rompus. Les plaies ont continué de saigner, sans qu'aucune danse vienne se noyer dans nos pas toujours mal assurés. Et voilà que tu ne reviens plus me hanter. Mes jours sont comptés et les rêves détachés, et c'est ainsi que je partirai au bout des saules affolés. De toi à moi, c'est une peine qui est là, que je trimballe avec mon âge, jusqu'à mourir de toi, sans noirceur et sans badinage. Il faut bien en finir, un jour ou l'autre, le soleil se cachera de moi et d'autres. La tendresse aura échoué là où la guerre aura gagné, dans mon cœur reculé, sur des plages usées, je vous aurai aimé. Rien. C'est le presque néant qui tourne dans ma chair, dans tous mes élans absents, et dont je cherche les hier. Je suis au seuil de l'indifférence. Même les blessures saignantes ne me brûlent plus l'âme. Je ne suis qu'une pauvre dame. J'écris des mots, j'essaie de trouver des images qui me ramèneraient tout près de ma passion passage. Rien. Je ne comprends plus. Adieu. Je suis au bout de mes amours, le cœur en robe des champs. Tout me pleure les faux détours qui ont charcuté mes amants. Ne soyez pas surpris de mes pas, ils ne valent pas la peine de vous accrocher les veines dans mes souliers d'alpaga. Je suis à ma déveine, ce que vous êtes à vos soupirs. Ne tentez plus de revenir de vos pays de haine. J'ai assez de mon corps à supporter jusqu'à demain, sans briser le peu de vos mains sur ma mort mise en décor. Le silence. De quelle couleur silence t'habitue lorsque la joie déborde en cachette dans le brouillard des êtres bossus, des têtes fières de fauvettes. Rouge, jaune, vert, bleu. De quelle couleur te parfumes-tu quand une attente agonisante frissonne sur les bords des rues et que la lumière est agonisante? Sueur, patchouli, moufette, essence? Mais dans ma chambre le silence mouve, sentant la violette, doux et vaste jusqu'à l'indécence, me happe, traversant la silhouette. Le silence a sa magnifique musique, que j'entends au travers mon désert. Il se remplit de lui-même dans un cantique et s'offre dans le plus beau des concerts.
Et puis donc, chers auditrices et auditeurs, on passe donc à la poésie de mon invité. Au passage, vraiment, c'est une très très belle poésie. Diane, merci beaucoup de partager avec nous autres, donc moi et les auditeurs, ta belle poésie. C'est vraiment très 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 bon. Merci, l'honneur est pour moi. Et puis donc, chers auditrices et auditeurs, on passe donc au segment de partage de la poésie de mon invité, Madame Diane Ross. Alors pour quelques textes, nous allons parler aux enfants blessés. C'est alors qu'un enfant, dans son visage, est venu vous raconter son angoisse de la vie. Plein de souvenirs enfouis au creux de son oubli, vous tendant le chaud froid de son soupir. Il vous questionne à la tendresse, tandis que votre silence lui parle d'amour jusqu'aux larmes. Son petit corps vous tremble sa peur, ses mots cherchent à savoir, ce mal à l'âme qui a déjà creusé sa place. Au travers d'une blessure venue trop tôt, vous lui chantez des mots d'hirondelle. Mon petit, nous découvrirons ensemble le merveilleux de tes jours. Nous protégerons ton cœur déjà vieilli. Nous partirons en voyage dans des pays où tu seras prince, heureux d'une innocence retrouvée. Viens et regarde les châteaux de sable. Petit enfant dépouillé, petit enfant, comment te dire que tu as le droit de ne pas vouloir qu'on touche à ton innocence, qu'on brise ton plus beau rire. Toi qui volais plus haut que les cerfs-volants rouges, ne laisse pas ces mains étranges briser le grand vent de ton soupir. Petit enfant, comment te dire que les mots de ce grand sont pour t'enlever le plus beau de ton sourire et de ton avenir. Ce visage qui fait semblant d'être gentil n'est que mensonge pour emprunter la route de ta pureté si jeune. Je sais que tu l'aimes, mais lui ne sait comment aimer. Il ne sait que briser, il ne sait que ruser et abuser. Toi qui brillais même sous les étoiles, tends ta petite main si douce pour qu'on te console de son abus dont tu portes le fardeau. Nous danserons ta valse, malgré tout. Bel ange, viens près de moi, mon bel ange, toi qui as eu si mal dans ton innocence, toi qui as cru au beau mirage et qui as gardé un noir silence. C'est dans un univers malade que tu t'es blotti sans le savoir. Et quand même, certains soirs tu tremblais dans une odeur fade. N'aie pas peur de moi, mon étoile. Je vais t'offrir les plus beaux bijoux de ton enfance troués par des cailloux. Viens te chauffer sous mes voiles. Petite enfant déjà trop grande, viens chanter avec moi les framboises. Nous tenterons de réparer les franges de tes déchirures sans turquoise. Nous irons nous balader dans un pays de cristal. Je t'amènerai au bal pour te chanter la vie. Les mots. Quand il n'y a plus de mots, il reste le regard. Quand il n'y a plus de mots, il reste le visage. Les fleuves ont noyé son cœur affolé, découvert au mystère des blés brisés. Le souffle broyé par tant de peine commence à peine à se consoler. Laissons-lui le temps de renverser sa coupe jusqu'à la mort de ces moments de la plus folle des routes. Laissons-lui le temps d'apprendre de nouveaux mots. Diane Ross a travaillé dans des sphères où elle n'aurait jamais cru travailler. Elle dit que j'ai travaillé à la Bibliothèque nationale du Québec avant qu'elle ne devienne la grande bibliothèque. J'ai travaillé à l'Assemblée nationale du Québec. Donc j'ai terminé d'écrire mon premier recueil de poèmes à l'âge de 21 ans.
Il s'intitulait Entre l'instant et le moment. Celui-ci a été lu à la radio de Radio-Canada par Madame André Lachapelle à l'émission L'Atelier des Inédits. Puis elle a participé à une exposition collective à la Maison des Arts ou à la Maison des Arts de la Sauvegarde, maison qui n'existe plus. Et puis l'exposition consistait donc à exposer des livres faits main. C'est alors que donc elle dit que j'ai exposé un recueil intitulé La colère des eaux, OS. Plus tard, elle a été absorbée par le travail et la maisonnée. En 1999-2000, donc Diane Ross a animé des ateliers d'écriture à la bibliothèque de Pointe-à-Tremble. De ces ateliers est sorti un recueil collectif intitulé Coup de plume et publié à compte d'auteur. Ses enfants ayant grandi, elle écrit alors un autre recueil intitulé La fin des Marguerites, donc recueil qui cherche toujours un éditeur. Et puis en 2011, Diane Ross a publié à Maison Libre Des ombres dans la tête, affronter la démence frontemporale 2014. Elle a participé à un recueil collectif intitulé Collision et coïncidence, ainsi qu'à un autre recueil collectif dans la Révolution tranquille. Depuis 15 ans, donc elle dit que j'ai conduit en parallèle mes deux passions qui sont la peinture et puis la poésie. Donc c'était là, donc chers auditrices et auditeurs, une bio très court, un résumé très court donc de la bio de Madame Diane Ross. Et puis éventuellement, Diane, est-ce que en cours, il y a des choses en cours d'écriture, en cours de peinture, des projets, on va dire, que tu es en train de mener? Oui, tout à fait. Je suis en train de monter un recueil de poésie qui s'appelle La 6e saison. Ah, ok. Pour l'instant, c'est le titre que je lui ai donné. Ok. Donc, on continue donc toujours avec le partage de la belle poésie donc de Madame Diane Ross avec vous autres, donc chères auditrices et auditeurs. À toi, Tia. J'en profite pour vous remercier d'ailleurs de me recevoir chez vous. C'est un immense privilège et un grand plaisir. Bienvenue. Maintenant, quelques textes pour les amis. L'ami. J'ai chanté l'hymne aux cigales à faire frémir la pointe de mon âme en réclusion. Hanté par une souffrance aux doigts inventés, je me suis essoufflé jusqu'à m'écrouler au bord de mon rêve. Une noirceur me poussait dans l'hier, naviguer à rebours, sans que mes soupirs ne trouvent leur port. Cicatrice que je buvais de mon sexe, je la creusais de mes hommes amputés, je la caressais de mon cœur en dentelle froissée, je la pleurais de mon corps en charpie. Un goût de catastrophe me salivait la bouche. Et vous êtes venus. Nous sommes partis en voyage dans des pays de brouillard, me conduisant auprès de rivières en rubis de vitre, à la recherche du merveilleux de mes jours. Les mots se sont glissés entre mes cuisses, où j'avais caché mon ombre folle tant d'années de cerises. Avec vous, j'ai déserté le fil de mon être pour recoudre mon cœur dans une oasis de cerfeuil qui nous abreuve. Là, maintenant, fatigué, ayant fouillé les paniers d'osier, je vous offre au pied de quelque ciel des perles de satin pour hier et demain. Je t'aime. Comment dire la lune qui se penche sur ton cœur? Comment raconter l'amour qui se couche sur ta vie? Comment sourire les yeux qui te regardent en tendresse? Comment te broder la dentelle que je t'offre en espérance? Comment te soupirer l'amitié qui me brûle les pensées? Simplement avec les mots.
je t'aime. Mes amis, j'ai un beau château de coquillages où l'air est des plus grands parfums. Il s'érige dans l'immensité des âges et nous dévoile la beauté de ses embruns. J'aime l'habiter au grand soir des silences perdus, si bien blotti au creux des plaisirs éperdus, au rythme des rires qui s'engloutissent dans les travers de nos gestes lisses. Ce château est habité par des êtres que j'appelle mes amis. Ils se parlent, ils m'habitent sans paraître, mais fidèles et sans compromis. Entre nous, parmi nous, auprès de nous, circule la vie poussée doucement en nous, par une vague éclaboussée en merveille qui chante la tendresse à une vieille. Ils sont là. Combien d'entre nous pourront chanter l'amitié de tous les instants doux et colorés que la vie veut bien parfois nous accorder, sans calcul éhonté ni effronterie déréglé. Un matin qui s'appelait jeudi s'est écroulé. Sur mes épaules fragiles, sans avertir et sans dire que l'existence allait changer ses habits saphirs pour des costumes froissés et abîmés. Dès cet éboulis aux facettes ignorées, une toile s'est étendue autour de moi pour former une maison de soie filée, m'éblouissant d'une lumière étonnée. Il y a de ça bien des années, mes jambes ont eu le temps de se cramponner les pieds dans tous les sièges agonisants. Sans pouvoir expliquer ou savoir, ma maison n'a jamais plus eu froid. Je ne sais que dire qu'il ne connaissait pas l'abandon aux oubliettes en désarroi. Ma reconnaissance n'a pas les chansons pour honorer tant de munificence. Alors, je voudrais tant faire offrande à vous, mes nombreux amis. Pour Si c'est possible, peut-être de choisir un dernier éventuellement poème, parce que éventuellement peut-être on arrive à la fin. Mais choisis, tu as l'embarras du choix. Vas-y, à toi. Alors un très court poème qui s'appelle Pour toi. Regarde près de ton cœur, il y a des ballerines de mousseline pour te raconter la musique de leurs cheveux qui te flattent. Regarde dans ta voix, il se cache des lutins de cristal pour te sourire jusqu'aux larmes. Regarde dans mes yeux, il se trouve des flocons de tendresse en solfège pour te consoler de certains matins. Wow, vraiment, c'est très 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 beau là. Merci beaucoup Diane pour cette belle poésie. Encore une fois, c'est moi qui vous remercie. Je m'excuse d'avoir bafouillé un petit peu l'an dernier. Non, mais... pas du tout là, pas du tout était très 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 correct. On va donc, je vais juste, on va écouter un peu cette musique et puis on passe à l'autre musique. Eh ben, chères auditrices et auditeurs, l'autre musique, c'est celle-ci. Donc, c'est le jingle de la fin de l'émission. L'émission passe un peu rapidement. Puis vraiment, j'étais très, très, très content d'accueillir donc Madame Diane Ross avec sa belle poésie aujourd'hui à votre émission, chères auditrices et auditeurs, La Colère des mots. Alors, le Kalimat, merci beaucoup, Diane, d'avoir accepté l'invitation de Radio Centre-Ville. Tout le privilège était pour moi. Et puis, on remercie, on ne cessera jamais de remercier Yvan Jean dans mon chapeau noir. Ben merci, et en passant, vous pouvez écouter des vidéos sur YouTube ou Dailymotion, parce que des fois je change de chaîne. Vous tapez Diane Ross, poésie, chapeau noir, bistrot de Paris, vous allez entendre de sa poésie qu'elle récite elle-même sur scène avec Marc-Paul Hubert, la musique. Exactement. Donc, comme le mentionne si bien Yvan, c'est que toutes les poétesses ou toutes les poétesses et tous les poètes qui ont été invités ici et même au compte à rendre, tapez sur YouTube, allez-y dans youtube.com ou Dailymotion, vous allez trouver donc leurs vidéos, leurs prestations, donc vas-y à toi Yvan. Et partagez-les, c'est important que ça circule.
3600 vidéos en tout, mais ce n'est qu'un début. Et c'est ça qui fait que la poésie est bien vivante maintenant à Montréal et un peu partout à travers la francophonie, grâce à radiocentreville.com sur le net et les vidéos qui tournent, et aussi aller voir les pages Facebook. Exemple de La couleur des mots, qui est une page Facebook, Yvon Jean reçoit, Les comptes à rendre, et Le murmure du son de Robert Hamel aussi, une émission sur la musique électronique. Merci à vous. Et c'est grâce aussi à la révolution, la révolution, à la démocratisation de la poésie. Merci beaucoup, donc, chers auditrices et auditeurs. Et je vous donne rendez-vous à la prochaine émission. Salut. Bye bye.